Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan. Widih, mobil truk sepertinya teman-teman. Wih, lihat teman-teman, kakak mendapatkan satu buah mobil truk oleng. Wow, coba kita hidupkan. Masih bagus tidak ya? Coba kita tes. Widih, masih bagus teman-teman. Wow, mantap. Ayo kita kumpulkan ke dalam keranjang teman-teman. Temani kakak mencari mainan lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan. Sepertinya ada dua teman-teman. Wih, benar sekali. Wow, lihat teman-teman, ini topeng superhero karakter. Wow, topeng Hulk teman-teman. Widih, seram sekali teman-teman. Wow, lihat, ada mainan mobil ambulans teman-teman. Widih, ambulans, mobil pengangkut orang sakit. Wah, mantap ya. Simpan dalam keranjang. Cari lagi teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ada mainan lagi yang berserakan. Wow, ini mobil bus telolet teman-teman, red color. Wih, keren ya. Cari lagi teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman, ada mainan apa ini? Wih, ternyata ini ekskavator teman-teman. Wih, ekskavator pengeruk. Wow, keren sekali. Simpan ke dalam keranjang. Widih, widih, lihat teman-teman, ada mainan lagi. Wow, ini silinder teman-teman. Widih, ini kendaraan penggiling. Wow, mantap ya. Simpan juga dalam keranjang. Ayo cari lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada mainan lagi. Widih, ternyata ini mobil pemadam kebakaran teman-teman. Wow, this is fire truck, red color. Wow, amazing. Bukan di sini. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, ada satu mainan yang terbalik. Wih, mainan apa ini? Wow, ternyata mobil polisi. Wih, masih bagus teman-teman. Oke, kita masukkan juga dalam keranjang ya. Ayo temani kakak cari lagi teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman, ada mainan lagi. Wow, ini mobil truk derek teman-teman. Wih, nice, keren sekali teman-teman. Ayo cari lagi. Wow, lihat teman-teman. Widih, mobil truk molen. Wah, keren ya. Nice. Cari lagi teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman, kakak menemukan lagi sepertinya. Wih, ini mobil sedan. Keren. Mantap. Wah, keranjangnya sudah hampir penuh. Wih, lihat teman-teman, ada lagi sepertinya. Widih, mobil polisi juga teman-teman. Wow, masih bagus. Kumpulkan di sini. Wadidaw, lihat teman-teman, ada dua mainan. Wah, coba kita lihat. Widih, ternyata ini mainan mobil taksi bandara teman-teman, yellow color. Wow, keren ya. Wih, satu lagi teman-teman. Wah, ternyata ini mobil dump truk muatan pasir teman-teman. Wih, keren. Oke, kumpulkan juga teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman, ada satu lagi mainan yang berserakan. Wow. Widih, mixer truk. Wow, ini truk molen juga teman-teman. Wih, blue color. Kumpulkan di sini. Wow, lihat teman-teman, keranjang kakak sudah penuh dengan semua mainan. Sampai di sini dulu ya videonya. Bye bye.